Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa atba'ihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif asy-syarih rahimahullah, rahimahumullah wa nafa'na bi ulumihi. Amin. La biriqin tahirin sirfin bi kasri sadi ay khalisin min ma'danihi ay mahallihi wa huwa jami'ul fami ay fala yadurru wusuli riqin min ma'danihi jaufahu idza kana tahiran wa lam yakhtalit bi ghairihi. Tidak membatalkan puasa dengan air liur yang suci, bersih dari tempatnya, yaitu seluruh mulut. Meunyoe nyang ka lheueh likot bateue puasa dengan sengaja muntah. Dan bateue puasa lom dengan sesuatu yang bisa dikatakan benda dunia masuk ke dalam rongga yang terbuka. Jinoe hana bateue puasa dengan sebab taun ie babah dengan dua boh ketentuan ataupun dua boh kait, ie babah nyan bersih, nyang keudua mantong dalam lingkungan teumpat droe jih, yaitu mulut. Jadi, meunyoe tapeue Aceh, Aceh Tungang tapi, ie babah nyang gleh meunyoe mantong lam babah. Taun di saat geutanyoe berpuasa han bateue puasa. Babah 'et makhraj zahir, sehingga gigoe keue, dari gigoe peuet inan dari gigoe limong padub neuk. Karena bibir laén. Babah makhraj zahir nyang muktamad kha, baru? Ha, Rafi'i. Nyang Nawawi? Ha, berarti brat ukeue lom. Na ringan bacut. Nyan sampai peue takheun bibir, tapi bék bibir bahagian luar. Bibir bahagian dalam. Karena bibir bahagian luar ka zahir. Nyan keuh Ié babah mantong dalam babah beureuséh, ta'uet sengaja dalam keadaan berpuasa, hana bateue puasa. Nyoe jameun 'an ubit lôn mantong cukup mudarat puasa. Hana soe peugah nyang lagée-lagée nyan. Karena ureuëng beuet mantong niet di kemukiman, bék ilée kecamatan, kemukiman Krueng Geukueh gampông lôn nyan hana ureuëng jak beuet nyang lagée nyoe jak bak pesantren. Óh meuceukeut jak beuet Quran ideh. Quran jak beuet. Jak beuet Quran bak sidroe teungku na geupeubeuet kitab Jawoe. Le that akai teungku. Seulama lôn beuet hana meusigoe nyang geubaca lé gobnyan kitab, geuteurangkan. Geukalon di kalangan murit, toh nyang jareueng baca bahasa Jawoe. Rupanya terpilihlah lôn watée nyan. Nyang kalon ubit kon ka meuri. Bak lôn geuyue baca. Nyan phon. Meulôn teupeu that. Lôn baca aju. Óh geukheun kaseb lôn piôh. Meunyan geudong keudroe, hana meugeuduk pih. Geudong. Beuet Quran payah geuundang ureuëng laén nyang haloh bagian Quran. Nyan pih watée trok ka beurlawanan. Jim gobnyan geuyue peutincu babah. Jua. Ka meulawan ngon walét ilôn, walét lôn hana peugah ja, geuyue hah. Ja. Nyoe kon jua. Ka paloe. Ka keuh piléh jalan wasat, óh gobnyan simak, lôn peutincu babah bék geupeugah salah. Óh lôn beuet kon dikeue gobnyan lagée biasa. Jadi, laén guru watée nyan, laén ijtihad karena mantong tingkat mujtahid. Bak huruf hijaiyah ka karu aju. Nyan padahai pakiban watée aleh ba, karena nyoe droeneuh calon guru, óh neupeurunoe aneuk miet aleh ba atau jinoe peue ikheun roh, Iqra, nyan hinan peuroh makhraj. Kan ja, alif, ba, ta, tha, jim, ha, jim. Nyan bak jim, kon jim pelajaran u ateueh nyan lom. Alif ateueh baréh a. Ba ateueh baréh ta, ateueh baréh ta. Sa ateueh baréh sa. Jim ateueh baréh ja. Phui keudeh. Nyoe bak trok bak gurée nyan ka ja. Oh, that. Jadi, karena niet that iéleumé di gampông watée nyan, ureuëng berpuasa rudah ié babah. Hana jeuet ôt. Bayangkan meunyoe ié babah hana jeuet taôt, dumna thô rukung teuh. Lheueh tajieb ié saboh glah atau dua boh glah, meunyoe le lom pih hana leuek pruet teuh, karena bu pih le saho. Singoh hanjan poh 8 ka grah ngon deuk. Lôn kalon umi lôn, umi geuceumeucop cop pakaian, karena pakaian jadi mantong niet watée nyan. Meusoe-soe ék bloe, bloe ija cop. Na bruek. Lam bruek nyan geuboh abée dapu. Nyan keuh keunan geurudah ié babah. Bayangkan bau. Babah geutanyoe watée hana teuhah, kayém that taiem, bék khem. Maka meunyoe peureulée mangat bée babah, turutlah, coklah tarekat asée. Meunoe neupeugah sabe. Nyoe na ureuëng tanyong, "Hai peue droeneuh nyan tarekat asée?" Supaya mangat bék khem babah. Karena di antara binatang, termasuk manusia di dalam, nyang mangat that bèe babah asèe karena le dilét-lét lidah. Cabeuet bab nyoe ka meupeugah u laén lé. Gara-gara ie babah nyoe. Jadi kesimpulan, ie babah meunyoe mantong lam batas babah dan bersih, taut hana bateue puasa. Falillahil hamd. Nikmat nyan. Jeuet ôt ie babah watèe puasa. Nyan le that geuai. Phon sirfin geuteubiet baréh. Nyan meunyoe hana geuboh baréh ka keuh sarfin laju tanyoe. Karena di antara baréh nyang paling mangat kheun adalah baréh patah, karena teuhah babah. Meunyoe kasrah teuhing ri. Meunyoe dhammah teubun bu. Jadi susah bak tabeuntuk babah. Maka meunyoe hana meuho taju baréh patah. Inoe ka geuteubiet bikasris sad. Nyan tafsir yang pertama untuk makna sirfin. Karena sirfin mungkin ada makna memalingkan. Sarrafa, yusarrifu tasrif. Paling. Jadi ai murad dafa irad. Bèk roh takehendaki makna laén daripada makna sirfin, geutafsir dengan khalis, bersih. Bersih mungkin yang biasa terjadi dalam mulut meudarah, gusi. Yang kedua, na sisa makanan. Jadi bersih. Sikira jih geutanyoe jeuet keu musi, musi, ureuëng tuléh hasyiah, ureuëng koreksi syarah. Nyang kitab laén di dalam kan? Di luwa matan, syareh, di dalam hasyiah. Ureuëng teumuléh hasyiah kheun muhsi. Nyoe miseue lôn laju bèk droeneuh, jan-jan kan keu lôn mong bacut kan jeuet kan? Keu muhsi, nyan hinan teutamah ai khalisin min damin, damil lisati, darah gusi, wa sisa makanan. Hua sisa. Ma baqiya. Gohlom jeuet keu musi ka khilaf ilée. Enteuk na mungkin kalimat nyan nyang tagunakan meunyoe geutanyoe jeuet keu hasyiah. Ma baqiya. Ma baqiya bainal asnan. Barangkapeue mantong boh makanan, boh kon makanan nyang keutinggalan di ceulah-ceulah gigi. Ma'dan, ma'dan nyang biasa ma'dan atra geumpang. Ya cok meu, geukheun tambang. Geumaksud hinoe teumpat jiduek ie babah. Geupeugah peunjelasan lom, teumpat jiduek ie babah nyang maksud jinoe ban saboh babah. Nyang keu lagée lôn peugah bunoe nyan pih meunyoe nyoe nyan batas zahir hingga bibir bahagian dalam. Ai lom. Ai. Ai lom. Ai fala yadurru nyan tafsir la. Na la lam matan. La biriqin. Peue raiqin, peue riqin bareh lah. Riq. Peue-peue nyang mangat, mangat laju. Nyang mangat takheun rai karena teuhah. Sang riq. Jadi tafsir la ai fala yadur, yadur. Tidak dengan air liur yang bersih, artinya tidak memberi mudarat sampai air liur daripada seluruh bahagian mulutnya akan rongganya. Nyan rongga teuh. Baten, u tenggorokan. Meunyoe tenggorokan hana rôh pruet. Batén. Teuh batén u likot makhraj ha. Nawawi mantong dia. Kon trok lam pruet. Kon tenggorokan lewat makhraj ha. Tapi bak kangkang lueng. Geutanyoe biasa watée kana khilaf, cok nyang seunang geutanyoe. Nyan bak tadong bak Rafi'i, makhraj kha. Watée diteubiet dari baroe nyan, geuneuk tadong bak Nawawi, nyan hanjeuet. Harus siap. Nyoe kan Nawawi khueng ujeuen, reudôk geulanteue teutap hinan, bék mita nyang mangat. Karena salah satu syarat, sebenar jih malam barosa tabaca nyan, tapi sangat panjang penjelasan cara taklid nyang bék terjadi talfik. Termasuk salah satu daripada syarat taklid hanjeuet tatabok rukhas. Sering di mana masalah saja kita mengikuti pendapat dhaif. Nyoe termasuk nyang menguntungkan geutanyoe karena na dua hinan. Rafi'i kha, Nawawi ha. Bak itamong dalam tadong bak Rafi'i nak panyang bacut. Luwah bacut kerajaan jih. Hai u dalam bacut gobnyan baru geukira batén. Ét lewat ha gohlom geukira batén. Nyan hanjeuet. Harus sinkron. Puan. Konsekuen. Komitmen. Aleh bom saboh taruh. Pupuk nyang item ni. Idza kana tahiran, apabila ada ianya liur, na payah pakai air mantong? Liur mantong. Ka keuh dua kaul untuk khuruj minal khilaf, air liur. Nyan hana soe peugah salah lé. Nyoe takheun liur ipeugah hana beutôi lé ureuëng kheun air liur, takheun air liur ipeugah hana beutôi lé ureuëng kheun liur, karena ka panyang that. Keupeue panyang-panyang that? Ka keuh tadong bak pertengahan. Air liur, amal bandua boh kaul. Di samping suci, walam yakhtalit bi ghairi, dan tidak bercampur dengan selainnya air liur. Suci teuntée daripada najis. Bercampur na sisa makanan. Aku mana dia? Dan jikalau dipeuteubiet ianya seseorang akan air liurnya daripada mulutnya seseorang atas lidahnya seseorang, ataupun dihimpun ia seseorang akannya air liur di atas lidahnya seseorang, kemudian mengeluarkan ia seseorang akannya air liur di atas ujung lidahnya, ujungnya lidah, kemudian mengembalikan ia seseorang akannya lidah, niscaya tidak terbuka ianya puasa. Nyan bah meunan keudeh. Damir tiga saho, meujan-jan jiplueng bak ié babah, meujan-jan jiplueng bak lidah. Nyang penting lam dua jih, nyang bék ho laén. Lidah selalu basah. Lidah selalu basah. Tapeuteubiet lidah nyang na ié babah bak lidah nyan. Nyan tapeuriwang lom lidah u dalam. Nyan na jeuet keu bateue? Hana. Nyan hana tatamong nilai ubena bak lidah. Surah nyang keudua, tatamong nilai, óh ban ka le tapeuduek bak ujong lidah, tapeuteubiet teuk ujong lidah nyan u luwa, óh lheueh nyan tapeutamong lom. Hana bateue. Falillahil hamd. Jadi, meunyoe peureulée nak bék bagah grah, tamong buleue. Kana sikhan-khan glah tajieb lé. Kon bantu kan? Nyoe tajieb pun na salah. Pakon lagée nyan, sedangkan nyan kon deuh-deuh that lidah ka u luwa. Li'annal lisana kaifama tuqlabu ma'dudun min dakhil fam. Karena lidah bagaimana saja dilipat-lipat pun, dikalap-kalapkan, dibolak-balik, masih dihitongkan daripada bahagian dalam daripada mulut. Geu-eu keu jih rupanya. Lidah kon ujong nyang kalon, uram jih. Uram jih lam babah, ujong nyan ho-ho nyang teulet-let jeuet. Saat nyoe ban mantong dalam Facebook na sidroe ureuëng hana payah pakai masker. Nyoe tanyoe jeuet geubeuet tutôp etno. Nyoe jeuet geubeuet tutôp ateueh boh idong pas lagée masker. Lidah pun meunyoe geulih trok keunoe. Nyan ureuëng lagée nyan biasa tajam that bacaan. Salah sidroe alumni geutanyoe na ureuëng Lhok Weng inoe. Syarifuddin. Syarifuddin Lhok Weng, jinoe di Jakarta, tapi ka sakét, ka stroke. Nyan ateueh boh idong keunoe jeuet ujong lidah. Trok. Bacaan dalail ubé na tinggai. Termasuk Abu Panton. Lôn di baruh Abu Panton bacut. Kecepatan lôn Abu Panton di ateueh lôn. Syarifuddin di ateueh nyan lom. Oh, watée karab abéh kan ka tajam. Dalail jameun nyan lôn proses, lôn protes hanjeuet lé tajam. Hana roh, lôn tukang peutajam jameun, hana roh ujong. Prap, prap, prap. Hana mampu beli. Dudoe lôn tham hanjeuet lé baca Yasin hanjeuet tajam, dalail hanjeuet tajam. Nyan ranking pertama Syarifuddin. Karena lidah halus that. Ayah gobnyan ban saboh jeuet geuhafai. Meunyoe dalail di gampông ngon ayah gobnyan hana geulop dalail gobnyan, gayue-ayue droe mantong. Oh, ujong tinggai sidroe cit. Mungkin ureuëng lam Facebook bunoe hana tadeungoe, tapi na aleh kafé, aleh Islam, hana tatu'oh. Nyang penting meunyoe musim corona nyoe, gobnyan hana habéh péng payah bloe masker. Alhamdulillah. Dengan bersalahan barang, nyoe barang nyoe peue barang? Air liur mantong, bék oh ka barang hana meuho lé tanyoe. Ibarat kitab lagée nyan, geutuka take, geutanyoe nyang baca bék beungong. Air liur, apabila keluar ia daripada mulutnya, seperti yang keluar kepada merah dua bibirnya, atau ada ianya air liur itu bercampur dengan lainnya air liur yang empat. Ka baqaya ta'ami, sisa makanan. Kon ma baqiya, baqaya. Salah bunoe. Berarti kalau jeuet keu umoh musi. Au mutanajisan, atau ada air liur itu bernajis, seperti bahwa berdarahlah gusinya seseorang, fa innahu yadur, maka air liur tersebut jika ditelan membatalkan puasa. Padum boh surah? Dua. Ka trok bak bibi nyang mirah, teumpat pakai lip nyan hai. Nyang deuh. Nyang hana deuh bahagian dalam nyan hai. Hana seupet, meunoe ka laén lom. Lagée na droe laju. Nyan nyang mirah nyan, luar. Keunan. Hana meuri bi bacut sagai. Tahu mana ata nyang ka idup bak mirah nyan. Nyang ka bateue. Nyang paih meunan beuna alat peuraga, beuna patong saboh. Ada kala ureuëng, ada nani jih, dah jidang. Saboh surah teuk kon iteubiet dari luwa babah, mantong dalam babah, tapi meudarah. Meudarah kusi, nyan hanjeuet uet. Saboh surah teuk lhée boh, kon dua boh. Sisa makanan. Na tinggai bu sineuk. Tapeusigoe ju uet keudeh, hanjeuet nyan. Berarti puasa. Teutapi nyoe ka guru bacut. Huköm lôn kalon kitab fikih watée tabaca saboh-saboh huköm phon brat. Lheueh nyan ringan. Bunoe bak jeuet peuteubiet ateueh lidah u luwa ringan. Bak bibi ka hanjeuet, ka geuhôi lom. Lidah nyang ka u luwa mantong jeuet, bibi nyang toe mantong hanjeuet. Nyan ilat lagée bunoe. Lidah bagaimanapun tabalek-balek, jih teutab geukira bahagian dalam mulut. Meunyoe bibir nyang deuh mirah nyan u luwa, ka luwa babah. Hanjeuet lé. Nyoe ka guru. Tetapi jikalau dibalakan akan seseorang, nyoe kon corona, hana payah bi khamsatin, li khamsatun, li khamsatun utfi biha haral wabail hatimah. Nyoe kon nyan. Dibalakan, keunong cobaan. Deungon demikian, iteubiet ié babah bak bibir atau berdarah gusi. Dubna ka geukira bala deungon seukira-kira mengalir ianya air liur seulamanya. Aléh kiban babah gobnyan, ié babah hana idong di dalam, banjir. Keudeh bak bibi mirah sabe, bak mirah bibi keunan ipiôh. Geutrét-trét na, hai tamong igoe trét ka reuloh. Au ghaliban, atau kon daiman, banyak waktu yang demikian. Jeuet banyak waktu lagi. Ilôn hana galak lôn bahasa Arab. Adak jeuet tiap kalimah nyan beuna makna. Itanyoe biasa kan meunan teungku ju, ghalib. Geuiem ju na peugah lé. Ha? Banyak masa. Muqabalah daiman. Nyoe daiman sabe ju ié babah bak bibi keudeh. Atau ghalib. Sumiha. Nyang peue? Bom. Boh ku ini. Oh, payah cok kan. Sumiha, dimaafkan dengan barang yang sukarlah pelihara daripadanya barang. Geumeu'ah meunyoe ka trok bak tingkat masyakkah. Nyoe peue? Bandua ju. Lhée bunoe surah, eh? Lhée boh surah bunoe. Ié babah bak bibi, meudarah gusi, sisa makanan. Nyoe keu lagée nyoe ka peureulée hasiah neukalon. Nyoe hana hasiah kitab nyoe, hana ho ta-eu. Nyang seucara zahir nyang toe meudarah. Sedangkan surah di likot lhée boh. Meunyoe ka surah mubala, bandum laju. Atra makna bala kan masyakkah ihtiras, sukar memelihara. Terbeunar, ié babah nyan dipiôh bak bibi keudeh, terbeunar meudarah gusi sabe, terbeunar terjadi sisa makanan. Meunyoe ka ditamong dalam kategori masyakkah, geupeumeu'ah. Nyoe nyang geuhon bacut. Pun bak kitab nyoe mantong, wa yakfi basquh, dan memadalah oleh rudahnya. Meunyoe ié babah nyang ka diduek bak bibi, nyang ka jeulaih, tarudah aju hana masalah lé. Nyang masalah inoe meunyoe meudarah gusi. Rudah mantong hana payah rhah babah. Meunyoe ka ubtuliya bi meudarah gusi. Masyaqqah ihtiraz. Hana pri, meudarah ju, meudarah ju. Nyan rudah mantong, bèk ôt. Hana payah rhah babah. Sipeue teuk sisa makanan, ka hék teuculek ka na lom. Gigoe hana bèrèh. Le that meurencana buat simpanan untuk masa yang akan datang. Sigoe pajoh bu, beujeuet keu lhèe goe. Lheueh pajoh sigoe untuk culek lom, pajoh lom. Jadi maséng-maséng gigoe na teumpat simpanan. Ka lheueh taculek, ka lheueh tasikat, ka na lom. Nyan ka keuh bah meunan rudah ju mantong, hana payah rhah. Nyang lahé meunyoe meunajis geupeumeu'ah tanpa membasuh. Wa yu'fa an asarihi, dan dimaafkan daripada bekasannya. Ka lheueh tarudah, meunyoe meudarah gusi, ie babah ka putéh, nyang namun kon mantong huköm mutanajis, karena gohlom darah. Nyan hana peue beukasan keunong ie babah meudarah bunoe, ka lheueh tarudah ka putéh, jeuet ôt laju, hana payah rhah. Meunyoe ie babah nyang ka iteubiet ateueh bibi ka lheueh tarudah, kon han gleh 100% meunyoe hana trok si nyak ti soe turi. Hai tisu, peue payah that ilèe. Sinoe ka iduek ie babah bunoe nyang atra nyan han jeuet ôt, ka tarudah, sisa jih beukas mantong, nyan hana peue jeuet ôt. Beukasnya dak talih-lih taôt laju jeuet, hana payah pakai tisu. Dan tidak ada jalan kepada memberatkan seseorang membasuhnya sepanjang hari. Ban siuroe teuh meudarah gusi, ban siuroe rhah lé, rudah lé, rhah lé, rudah lé, geuboh saboh, rhah lé geuboh, tinggai rudah mantong. Rudah mantong. Nyan teukeudi ban siuroe. Oh, hana trok ban siuroe, asai ka itamong dalam kata-kata yasyuqqul ihtiraz, ka geupeumeu'ah. Karena surah takdir nyan fardu kon wajib. Fardu dengan makna takdir. Soe na beuet bak peura'i? Wal furudul muqaddaratu kan. Fardu na makna takdir. Cuma takalon sabek dan lawahé. Haba likot peue. Kan ka hana mungkin hinoe peugah seumayang peureulée. Karena seumayang peureulée, bahwa sungguh seumayang peureulée ilée tapi. Lam pageue kan? Takdir. Takdir surah nyang lagée nyan geupeumeu'ah, darah nyang iteubiet bak gusi hana ipiôh. Ie babah nyang dipiôh keudeh bak bibi karena ureuëng meureuh-reuh, karena tom neukalon ureuëng meureuh-reuh. Nan teupeue peunyeubab? Hah? Na nyang keuneuk meukawen? Na payah peugah. Nyang mandum buet geupeubuet lé Allah, tapi satu kebiasaan Allah geupeubuet beurangkapeue na seubab. Seubab meureuh-reuh ie babah adalah saat ureuëng inong meungandong na peue-peue hawa nyang hana soe peutrok. Nyan keuh jeuet droeneuh nyoe ureuëng inong ka mulai meungandong, tiep uroe payah tanyong. Soe biasa neukheun keu peurumoh? Jinoe ka meu-eu dek, ya? Hah? Beurangkapeue jeuet. Payah tanyong aneuk jak u keudè, "Adek peue na awak?" Bèk na surah teungoh poh 12 malam, hawa lincah u groe. Nyang ka keumah teuh. Nyang keu jih itanyong ngon bèk sabe-sabe beuet mantong. Ngon ureuëng ék u pih beuna ngon nyang siap ék u poh 12. Nyang keu jeuet. Jinoe lheueh na meu-eu mantong. Pasutri, na beutôi baréh, ya? Pasutri. Oh, uroe keupadub geuyue pula u. Nyang ka lheueh meukawen jaweueb. Uroe keutujoh. Geuyue pula u bersama. Nyan keuh teukeudi inong singoh hawa u groh, nyan keuh bak nyan taék laju mantong miyueb. Nyoe atra nèk teupula jameun ka 18 meter. Nyan kama qila. Hai? Kama qila. Na ureuëng peugah nyan peunyeubab hawa ureuëng inong hamil nyang hana trok. Maka watée lahé aneuëk, itreun bak aneuëk nyan meureuh-reuh ié babah. Nyoe fardu takdir masalah ié babah nyan hana ipiôh lam babah, meureuh-reuh sabe bak bibi. Meunan cit darah gusi bunoe nyan hana payah rha, jeuet rudah mantong. Ataupun meunyoe mengalir nyan ié babah, yarsyahu daiman. Nyoe niet. Nyan kadang reuncana jak beuet bék peukaru. Yue langkah aju keunoe. Meunyoe le yajri, mengalir. Meunyoe sedikit, terpercik. Niet, terpercik dipe ié babah nyan bak bibi. Nyan surah geuteukeudi mengalir ataupun dipe bak bibi. Daiman au ghaliban, surah seb bunoe. Yajri daiman au yajri ghaliban. Hinoe yurasyhu daiman au yurasyhu ghaliban. Wa rubbama idza ghasalahu zada rasyhu. Terkadang-kadang apabila dibasuh ia seseorang akan dianya air liur, bertambahlah percikannya. Meunyoe tajak rhah babah, meutamah le dakot, karena ka meujampu ngon ié darah lom. Ié darah ka hana talap, soe na lap babah biasa. Paling-paling tarudah, mulai ke tarudah. Sisa jih teutap mantong. Ka rhot lom, cok lom, ya. Qalahul Azra'iyu berpendapat zada rasyhu oleh Azra'i. Qalu wa huwa fiqhun zahirun, berkata mereka itu ulama, dianya hukum yang demikian itu fikih yang zahir. Karena Allah Taala geupeuduek hukum keu geutanyoe hana tujuan untuk geupeubrat. Walaupun hukum geukheun hukum taklifi, nyan taklifi nyan kon na unsur kesengajaan daripada Allah geupeubrat geutanyoe. Peue cit geukheun taklifi meumandang deungon nafsu geutanyoe kureueng menyetujui, kureueng respon daripada nafsu, geukheun lah hukum taklifi. Sebenarnya dari Allah tidak ada sesuatu yang geurencana, geuprogram, geuiradah untuk memberatkan geutanyoe. Karena sesuai dengan haba Nabi, "Bu'istu bid dinis samhati." Aku diutuskan, kata Nabi, dengan agama damai. Hana payah damai lé nyoe. Agama damai nyang geujok hukum lé Allah keupada geutanyoe mangat óh taudeb deungon hukum Allah. Nyang susah hinoe taudeb deungon hukum departemen agama. Nyang payah peugah cit, karena ka ipeubuet, kira bèk tapeugah, ka ipeubuet berlawanan dengan hukum nyang na dalam kitab. Ya, susah bak tapeutimang hukum awaknyan. Dan jikalau kekal di celah giginya oleh sesuatu daripada bekasan makanan, dan lemah seseorang daripada membezakannya dan meludahkannya, maka ditajo ianya sisa beserta air liurnya ke rongganya dengan tidak pilihannya, tidak memberi mudarat ianya. Ya, ka phui lom, ka guruk lom, na sisa makanan lam ceulah igoe. Ka lheueh taoperasi ngon obeng ka lheueh, ngon sikat igoe ka lheueh, terakhir ngon siwak. Ata Arab. Han cit abéh, na sisa mantong. Ijih watèe iteubiet hana ilakèe idin bak geutanyoe. Itanyoe taneuôt ié babah, ijih itajo aju sajan ié babah, karena cit ka awai kon program tamong dalam, kon teubiet u luwa. Maka watèe tausaha tanyoe taneuk peuteubiet, isèe sabe, isèe sabe. Ka ditajo meusigoe ngon ié babah. tidak sanggup kita memisahkan dan meludahkan, la yadurru. Hana bateue puasa. Dan tidak mudaratlah sampai lalat atau debu jalanan atau dhôi teupông. Kalon kamus hai, kalon bak si Google na, teuingat mantong, gharbalah. Na tom top teupông droeneuh? Hana? Mang keutinggalan that. Lôn ubit-ubit na lamkawan ureueng inong, tapi kareuna lôn ubit ureueng inong jak beuet-beuet bak Walid ka rayeuk-rayeuk bacut. Nyan 'oh jula malam na keureuja. Jameun kon ureueng beuet na keureuja bak teungku. Top padé, dak kala top teupông. Top teupông, 'oh watèe ka kacéh, na dua alat ngon pisah nyang ka halôh ngon kasar. Nyang saboh macam ija, ija beuneung seuréng, ija putéh leupie. Lagèe model nyoe leupie. Geuikat bak benda nyang bulat, geuplè teupông keunan, geugusuk-gusuk ngon jaroe, ha, meunan. Nyang halôh itreun u yup, nyang tinggai gasa. Nyang halôh that jipeu. Nyoe nyang jipeu nyoe keuh geukheun gharbalah. Bahasa Indonesia silakan, bahasa Aceh silakan. Ayat alat. Saboh teuk hana habéh lôn peugah lom. Nyang saboh teuk ka modern bacut. Nyan keuh ayak. Geuboh teupông lam ayak, geugok-gok. Nyang halôh itreun u yup, nyang gasa tinggai. Nyang halôh that jipeu. Itulah gharbalah. Ka keujeuet. Hana laén. Sidroe ureueng peugah, "Deudak." Ka keujeuet nyan. Berarti deudak anggota keulhèe daripada teupông. Nyoe? Ijih ipeu, lakèe idin hana ijak aju lagèe asap rukok. Ho-ho nyan ijak keudroe. Ilôp lam idông, ilôp lam babah ureueng berpuasa. Karena nyang halôh nomor dua, halôh nomor dua itreun lam teumpat tampungan. Nyan keuh nyang geupakék geupeugah keu bôi, geupakék keu segala-galanya. Ho-ho nyang geupakék teupông. Nyang dipeu nyan roh lam babah ureueng puasa, roh lam idông ureueng puasa. Tajak bak jalan, jalan jameun. Kon jalan jinoe. Jalan jinoe na, tapi hana teurasa, halôh that, abée. Nyan lagée abée ureuëng nyoe mantong, tapak silop droeneuh abée lam kama lôn. Meutamon keudeh. Siuroe mantong hana talap meja, ka deuh abée halôh. Meunan cit moto, moto nyang mangat tatanda, rebon nyang itam, nyang si putéh, saban abée ngon asoe jih hana that meuri kan, si itam. Siuroe mantong hana tapeulimbot jih, lheueh tarah takeubah, laju abée silop. Nyan abée silop kan kah, mungkin abée moto baik, ya peugah, ya peungeut lôn. Abée moto. Abée silop, halôh that. Nyan abée nyan itamong lam babah, lam idông, saat geutanyoe berpuasa, hana bateue puasa. Jameun nyoe beuet-beuet lôn, payah lôn ceurita, karena droeneuh hana neurasa. Rayeuk droeneuh ka jalan aspal lam gampông. Ilôn dileuen rumoh jalan mantong tanoh. Óh lewat moto, kon moto gét, pih moto geureubak watée nyan. Moto gét cit hana. Jak grob lam asap, lam abée moto nyan. Karena meujampu abée moto deungon minyeuk bensin. Jinoe hai lé teucom minyeuk bensin, mubée mantong minyeuk nyan bak galon, ibuka kaca moto, itarék pompa kan na abée. Nyan hai theun lé inoe, aléh ka leupah theun uroe jih. Jak grob-grob nyan, dilikot moto geureubak lewat, lam abée grob. Nyan nostalgia. Ata jameun. Nyoe teukeudi lagée nyan lom, na abée moto, geutanyoe puasa, hana peue-peue. Lalat. Lalat, abée bak jalan, punoe, pu punoe, dhôi. Dhôi teupông. Nyan nyang ka gura hai, "Wa in ta'ammada fatha famihi li ajli dzalika." Walaupun sengaja ia seseorang membuka mulutnya Untuk demikian masuk lalat, tapeugét babah geutanyoe keu bubée, jeuet. Hai meunyoe ka itamong meudua boh ka meutheun bacut kan? Puasa geutanyoe. Ha, ban, hayeue cit kan. Berarti meunyoe na ureuëng teuéh teuhah babah, bèk neukaru kan. Buleuen puasa ka geupasang bubée lalat. Bèk. Bu jeuet. Meunyoe mukallaf jeuet. Na nyang enteuk meurumpok kadang. Talatih bu ilée. Talatih bu untuk drop lalat. Nyan dirhom lam babah tanyoe. Jeuet nyan hana mukallaf. Pakon lagée nyan? Karena kedudukan yang demikian itu sukar memelihara diri daripadanya demikian. Ya, lalat. Ilop lalang babah teuh, ha, tapeulara nyan. Payah pakai masker sabe, karena mungkin, ha, abée bak jalan, doi teupông. Dan tidak boleh tidak daripada mentakitkan abée dengan suci. Bèk teuntang iék leumo, iék leumo bah lheueh toh ateueh jalan, ka ibeudôh abée, nyan abée najih. Hanjeuet nyan. Fa yadhurrun najsu, maka mudaratlah oleh najis. Dan tidak mudaratlah menelan air liurnya bekasan madmadah pada wudu. Kalon. Watée tatueng ie seumayang, kareuna taboh ie lam babah, nyan hana payah lap. Rudah mantong lagée biasa, sisa jih uet laju. Lian boh ie lom, rudah lagée biasa, lian karat uet laju. Lhée goe madmadah, kareuna sikhan glah. Sisa jih. Nyang bonus mandum hana peue-peue. Li usri taharruz an, karena sukar memelihara diri daripadanya sisa air madmadah. Geubeuratkan geutanyoe beuna ija andok bak bahu, teutalap lé, talap lé, ka brat. Ka habéh nyan.